ila. Ngaridjo uzidjailiya hama mdru yakaya walaziwalo, yaka upvuweziwalo zile ardhwi ibaki vide. Ye ziwalo zila zitolwa. حصيدا. Ye Jabbar. Bo fuzi ni kuzwa harumwa Kur'ani. Wallahi, yo nde Kur'ani ya Mungu. Ye aya yinu, wallahi, yo Kur'ani. Zadjiri zinu, yo aya Kur'ani. Ze ndrongoo zadjiri tsu hamba ikangiwa harumwa Suratu Yunus. Bo fuzi, Suratu Yunus. Yo nde Kur'ani ya Mungu, Suratu Yunus. Mungu ndiye hamba ze habari zinu. Ye dunia kwatsu yelewa. Ezinu dje, yo Suratu Yunus ye aya i détail. Ye Kur'ani se détail ivumbuwa ze habari direct. فجعلناها حصيدا. Ngaridjo uzidjailiya hama ziwalo na ntsuhole na trama, mdru yakaudja yatsohapva, yatowe ye nkunu yila. Yatowe le kafu lila. Yatowe ze tomati zila. Mdru hasa hawala ye tomati zila, mdru yadje yatowe, ukana rahaya, narivune. Mdru nguvuno yatowe le trama, yatowe zila piya, zitolwa piya. Mwenyezi Mungu hamba كأن لم تغن بالأمس. Hama kazidjakaya djana. Dje, hama djana kazidjakaya. Mungu hamba ngudjo pveha amri. Omahala ngedjo uka masihu, ze ntse zindrwadji ngedjo uka mtsana, Mungu yatowe ze nyumba izo, ne ze ndrini izo, ne magari, ne teknoloji, na zila wafanya, ne ze batima, yazitsambaze pvontsi, zike hama kazidjakaya djana, wandru ngwao pvontsi ngwatsahao wandru hontsini ne ze nyumba, ye pvanu, waka batima pvanu, ngiyo hama kapvadjaka batima pvanu, ye pvanu, waka lapitali, ngapvo hama kapvadjaka lapitali, ye pvanu, waka magari pvanu ya zamisiwa, ngapvo hama kapvadjaka magari, ye pvanu, pvanu ye, كأن لم تغن بالأمس. Allahu Akbar. Mauri kaza paro ka djana wala zuzi. C'est fini. Waislamu, iyo nde point ya pvili. Mwenyezi Mungu narinike za kheri. Ba ye Kur'ani inu ngetowao secret. Ye Kur'ani inu haina usiku mdru yangaliya zidjiriyo duniani. Ngutsohundra ye Kur'ani inu ngelezao zindji. Zambilwa ngazidjo kahudja ngazidjao. Ngariziwonao. Tsi amini tsena riamini uka ye Kur'ani inu ya Mwenyezi Mungu, yaumbe dunia inu. Ngamdjo harimwa ye point numéro 3, ba tsamba ze point ngizo kati, eshele ntsidjo enda hule, Mwenyezi Mungu narinike imani. Haina mdru yapvo nambe, آمنت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Haina mdru yapvo nambe, tsi amini Mwenyezi Mungu ka yende Mungu. Tsi amini we Usilamu ka ndo dini ndjema ya kweli. Tsi amini uka Mtrume Muhammad yende mtrume wa Mwenyezi Mungu. آمنت بالله, tsi amini ye Kur'ani ya Mwenyezi Mungu. Haina mdru yapvo nambe makalima yao, آمنت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Namtiniye j'aime spécial ye Kur'ani ya Mwenyezi Mungu. Namwinike note spécial ye Kur'ani ya Mungu. Ikao owanadamu ngwadjuhao weshangaya. Mdru ngudjuho ngusomo aya. Nguhundro zila yahamba Mungu. Ngazitsingo djiri. He namna yahamba. Uwiyo, wiyo. Watsino kanga wamba hindru yatra wa hata au yalatsa. Riamini ye Kur'ani. Riamini Mungu. Riamini mtrume. Riamini ye zahedi. Waislamu, ili ntsidjo enda hule nipveze ba tsibakisha na 5 minutes au 4 minutes. Nivumbue ze point mbili vite fait. Namtiniye j'aime spécial ye Kur'ani. Namwitiniye j'aime. Upartage vidéo deux fois, trois fois. Wambe آمنت بالله. Tsi amini Mwenyezi Mungu. Ye Kur'ani inu kweli ya Mwenyezi Mungu. Ye zinu nda zipvi, kapvatsi uzidjuwe tsotsi Mwenyezi Mungu. Kapvatsi Mngereza yazidjuwa. Kapvatsi Mngereza mhodari wa ardhwi yazidjuwa. Kapvatsi wandru wa biologie wazidjuwa. Kapvatsi wandru wa epsiologie wazidjuwa. Ye mascientifique kwadjazidjuwa. Ye mahodari wa waha ze nyumba kwadjazidjuwa. Mwenyezi Mungu hazamba harimwa Suratu Yunus, ya ukana ye dunia yinu, ye namna yahayo nimwambiyaoni, hama nde mvua ikatsi pveha, idje ilekeze ardhwi, ye ziwalo ziheye, mvune, mle, mtowe ye miri ila, basi ngamdjo mnikani wakati, ye ardhwi iyo, ngamdjo uwaha ze nyumba, حتى إذا, ekaya msamwahe majumba ne ze étage, mlekeza ze nyumba ndjema za gorofa ngazidjisao, msamfikiri uka ye dunia inu yahanyu, ngamdjo uwaha ze bâtiment, mlekeze namna mwandzao, أتاها أمرنا, ye amri yahatru ngedjo hudja sisi Mwenyezi Mungu, ye ardhwi iyo ngaidjo trembler, أتاها أمرنا, ye amri ngedjo hudja, ye arudhi nikiwa ye amri ni Mungu, yitremble, basi eka isa yitremble, فجعلناها حصيدا, ridjaaliya maziwa lo zaka utolwa, zivunwa, zitolwa ye mani yala piya, ibaki hama kapvadja paro kaya bâtiment pvala, hama kapvadja paro kaya majumba pvala, كأن لم تغن بالأمس. سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم. Respect, respect le Coran. Respect, respect le Coran. Respect le parole d'Allah. Respect, respect le parole d'Allah. Tsibahi hu préciser, uka ze habari ngazidjo udja masihu hula zidjiriyo, halafu ze ntsi zindrwadji ngedjo uka mtsana. Ndizo Mungu wahamba wizo zidjiri hula iho Turki na Siri zika masihu. Sha ngapvo ntsi zindrwadji ika mtsana. Sho hadjiri ze habari ika masihu. كأن لم تغن بالأمس. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. آمنت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Riamini ye Qur'ani yahaho bo Mungu. Inde mirongo yahaho. ومن أصدق من الله قيلا، ومن أصدق من الله حديثا. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ngamdjo harimwa ye point numéro 3, au ka wakati usa wende tsibakisha na 2 minutes. Ngamdjo oharimwa o wakati, Mwenyezi Mungu nawanike subra be mitihani ya Mungu hama nda inu inu midziro, mitihani plus ya 20 000 wanadamu wahafa na plus ya 30 000 walo zirewe, ze nyumba basi zizama, hata ngapvo lapitali zazama pvwadzima no wawade, zizama hontsini hwa tapvasa, subhanallah. Ngapvo lapitali za kamili, tsi lapitali ndzima, lapitali zindji zako harimwa emidji iyo, zitsozama pvontsi, zidzamisiwa pvontsi, pvwadzima ne madoktori, pvwadzima no wawade, pvwadzima ne ma infirmière. Bofu, iho Turki, na iho Siri, ngapvo lapitali zawahwa, zidwangala wo wawade, ngapvo ze bâtiment ndo wakaulala, ngapvo ze lapitali, lapitali. Re madoktori wakahangalo wawade, re ze mashini zahangalo wawade, ro wawade re ma infirmière, watsozama pvontsi ne ze nyumba. Subhanallah. Mwenyezi Mungu woyi mdjuzi wo yamba ngapvwadjo udja ndrongo djizo duniani. Ze nyumba zitsozama, zama, zama, djauzike hama mbe mndru yatsuka djana. Wakati, ya, badi Mungu woyi mdjuzi. Badi Mungu woyi mdjuzi, ye Kur'ani inu yamba habari. Ye Kur'ani ya Mungu inu ina secret. La ilaha illa. Fundi, pveza udje ye point numéro 3 bo wakati uhisa. Ye point numéro 3 bo Islamu. Eshele o wakati baze minuti zihisa mdjo harimwa ye point numéro 3. Ye point numéro 3. Ngarishukuriyawo Mungu, nidje haraka ye point numéro 3 ne, iyo ngedjo udja vite fait, ba ye 4 ngiyo na secret, swafi ye numéro 4 ngiyo na secret. Ya mtru ye numéro 3, ba iyo vite fait, ngendje point numéro 4 ilo ne secret. Point numéro 3 bo fundi. Ye point numéro 3 ndayi. Ngamshukuriyo Mungu. Thumma baada pvo ngamshukuriyo o wadzadze wa undjiliya na Marseille wahe e darasa leo. Djuma uprograme enamna wadjoka hwenda oharimwa e madjilisi yahe e darasa ya Lyon, le 11 mars. Enamna wadjiprepareo, ne participation yahawo, yahena mambu yapvo, yahaina famille yapvo, wabaliye mapesa Mungu yadjo wakusudia waparticipe ze hazi za e darasa, za ho mwaha unu wa 2023, wende, wandru wadjundjiliya Marseille leo ngamshukuriyo. Nanu wadjundjiliya harimwa midji mindrwadji. Reka La Réunion, reka Maore, reka Paris, reka Nice, reka Toulouse, tsisa tsidjulizo ka ngapvo wadzadze e darasa ho midjini ho wandiso undjiliyana. Toulouse, Nîmes, sa tsidjulizo azo Nîmes, wakahonana, Nice, wandiso onana. Ngamwandzo riwa féliciter. Dje, hauka pvanu eza Mungu, zinu mndru kado zimaniya. Mndru kado amba ntsina uzifanya, wala ntsuzitrendeya, wala ntsuzitsaha. Djabari ndi, hauka Mwenyezi Mungu amba ukana, eka mndru hadjiwono kaye mtakabari katswandze za Mungu, Mungu amba mitso mtowa nini mbehe wandru wadje. Yo nde Kur'an. Amba عسى إن تتولوا يستبدل قوما غيركم. Eka mndru hawono ka mimi, apvaha ntsutsaha e darasa, mi ntsutsaha, Mungu hamba, ewe ndo. Yo nde Kur'an Mwenyezi Mungu hamba, عسى إن تتولوا. Eka wandru wamba karitsutsaha rimile za Mungu ne dini, Mwenyezi Mungu hamba mitso mtowani. Nipvehe wandru wadji wadjo udja wahimilie za Mungu, hauka zinu tsi za mwanadamu, zinu za Mungu. Eka mndru mdzadze adjivuru, Mungu hamba mi tsopveha wadzadze wandru wadji. Mndru mbaba adjivuru, Mungu yetsopveha wababa wandru wadji. Mwanamshe jeune hadjivuru, Mungu yetsopveha wanawashe ma jeune wandru wadji. Bofu, mamburu idjivuru, Mungu yetsopveha mamburu zindrwadji. Bofu, iyo nde namna he dini inu. Mndru naelewe uka inu nde dini ya Mungu, kayina paro redjei dingoni. Mimi ngamdjo hufa, mimi fundi Djibril. Sha zinu kazina hufa. Ndasi, hoeleze dini ya Mungu, Mungu tsodjopveha mndru adjadja eleze za Mungu. Hosaidie zirewe ne mayatima ne mamaskini ne zizo, Mungu ngutsodjopveha mndru adjadja yarenge place yahangu. Sababu mi ngamdjo hufa, mimi ngamdjo lawa. Bofu, mndru naniyenge hata mimi, mi mwanadamu ngamdjo hufa, ngamdjo lawa. Sha zinu za Mungu, zinu kazina ulawa. Mpaka ye dunia yisa. Bofu, mpaka ye dunia yisa. Memu tsifu apvaha, Mungu ngutsodjopveha wandru wadjiwe mara hanami. Yapvehe wandru wendza kurwaji plus raha nami. Yapvehe wandru wendza taufiki raha nami. Haina mndru ngeno wakati Mungu yamnika. Mimi ngamdjo hufa nlawe. Mungu yetsopveha wandru wadjiwa tukufu raha nami. Wadjo ukana taufiki ndji raha nami. Wadjo ufanya ndjema zindji raha nami. Sha eza Mungu izo kazina ulawa. Mungu yetsopveha wandru wadji. Mungu yetsopveha wandru wadji. Hayizo ngamwandzo nesheleze ze bo watukufu. Uka ngarishukuriyao owadzadze wandiso undjiliana ho midjini ha uprépare uka ye madjilisi yawo, wabaliye le funvu lahawo, ili ridje rifanye ze hazi zahe erdarasa za ho mwaha wa 2023, yaheze hazi za erdarasa izo. Yapvo iyo shukra riwafélicite wadzadze wawo. Za barindi, uka kwadjaona uka fundi ngena hazi, montsi, ngami harimwa hazi ya uka unisilimishe mndru. Tsikandza neleze mndru dini. Ngodjo kapvo tsika occupé randzi juzi. Yapvo kwadjaona uka madama fundi nge occupé na résidence, wawono uka zinu zahawo pvawo. Zinu tsi zahangu mimi fundi Djibril, zinu zahatru sontsi piya. Haina mndru yarenge ze ndrongoo inamna hazo. Hayizo yapvo lazima rishukuriye. Hauka wawono uka fundi nge occupé. Kwadja nirenga nayi. Kwadja ndeya. Fundi hari rantsi katsina haja nasi. No, wawono uka fundi nge occupé. Na ila hazi yahatru sontsi piya. Hwenda yasilimishe mwanamshe wola Black Nadia, yashinda yamweleze, yamdjulize hata yasilimu, ila hazi yahatru zadjwandza sontsi piya rifanye. Yapvo fundi nguri wakili, yapvo randzi rimnike hazi ila pveza profite ze ntsu zinu yamdjulize. Pvatsu narihimile zinu za erdarasa pvatsu rizifanye. Aritsamba pvo fundi yatsufanya ritsifanye. La, iyo nde imani mvumbulwa. Uka pvo fundi ya ulo hazini hula, yafanya weza he dawa, pvatsu narihimiliye hunu riprépare namna ridjoka, yo nde namna he dini. Yo nde mana ikao, ze ntsu zinu zidjawo, ngamdjoka uhantsi biro ya erdarasa ya nyumeni, masekreteri wa nyumeni, na mandini wa nyumeni, masihamali wa nyumeni, wandru wadjo kodo zingara ze mapesa za erdarasa wa nyumeni, na masekreteri wa nyumeni, na makonseye wa nyumeni. Dje, ndeze ntsu zinu ngamdjoka uhantsi biro iyo, yidje yipresentewa usiku wahe madjilisi, oharimwa edunia iyo, ngwadjo uona ye biro iyo, ngedjo uhimisiwa ye biro iyo. Re shefu, re mwapvili mwa fundi, mi nde prezida, nde mwapvili mwahe prezida, ndedjo koka wapvili mwa mi, ne masekreteri, wikao ngwadjo do wapara, ika pvwadja ndrongoo mndru anipara kadjaniparisa, uka ngamina hazi zindji, pvwadja ndrongoo ngwandzo zifanyiwa, hama pvasa ngasina mndru ulo Madagascar nge mwade, entsu zinu ndjashinda nawapara, sha ngapvo ze mambru wapara wadjuwe namna waliyo, yapvo maudo mdjo kandza nipare ze mambru nidjuwe, ye mshindi mbeshe walo Madagascar mna riali, ye mshindi mwadjuliye habari, ye hazi ilo Mwali ishindi yende, ye hazi ilo Ngazidja ngiyo dje, ye hazi ilo, apvo, ngamdjoka upara nidjuwe ze habari. Hayizo, yapvo ngaridjo kodja nihantsi ye biro officiel, idjoka udo nde mwapvili mwahe prezida, ne masekreteri, wadjoka udo hafili haze ndrongoo izo, eka mndru kadjaniparisa, sha ngudjo para e biro, yambe ukana pvala ngasina msihiri hula, wadjo handza matériel, no karitsu parisa fundi, yapvo eka uparo wandru wauze ndrongoo zikiri. Ngapvo ye biro nihontsi iyo, bo fundi pvala ngapvo mndru ulo mwade ulo lapitali, haka handza malalao, no kwatsu shinda wa huparisa ye famille, yapvo ngudjo para ye biro iyo. Bo fundi pvala ngasina madrasa yandisiwa, ze matériel zihisa, No kartsu huparisa uka ngawe na ndrongo zindji, ngudjo para ye biro iyo. Iyo nde biro ihantsiwao. Yapvo wakati zinu ngwadjo ka barabara. Eka ngapvo mndru ulo mwade, tsi mpaka niparwa, wadjo para ye biro iyo. Eka ngapvo mndru irewe, ulo hali, wadjo para ye biro direct, ye biro ndo wadjo mdjuliza. Eka ngapvo mndru we handicapé ulo problème, wadjo para ye biro direct. Eka ngapvo msihiri wandzo usaidiwa matériel, kena ukiri wandru pia wado nipara, uka ngamina hazi zindji, kwana uniparisa, sha ngwadjo para ye biro wambie. Haizo, ye biro iyo ngedjo hantsiwa, inshallah, ze ntsu zinu, ngamhontsi ye biro iyo, idjo ka udwendesa ze ndrongo izo, baanda yapvo we nidjuliza mi nde shefu, kwana udjo wafanya ndrongo raha mimi nedja djuliziwa, natriye d'accord au nambe non. Ye biro iyo nge hantsiwa. Sha kwana udjo wafanya ndrongo raha mimi nedja djuliziwa ne biro, namba oui au non. Lazima wambilwa ka bo fundi ngasina ndrongo fulani, ngarandzo rizifanye, bo fundi ngasina hazi fulani, rizandisa mahala fulani kazidjahisa, ngarandzo ripveheze matériel, nidjuliziwa ni président. Haizo, ngarontso ye biro iyo, inshallah, ngamdjo ka ihantsi ze ntsihu zinu, za bari ndini hontswa ze ntsu zinu. Hauka risa ridjuwa o wanafiki no watso wanafiki. Dje bo fundi. Mnyezi Mungu hamba harimwa Qur'an, "ليميز الله الخبيث من الطيب." Mnyezi Mungu yo upveha mtihani, na examen ndziro, na fitna ndziro, yadje yalauze o wanadamu, wazulzilu. Mnyezi Mungu hamba hata wandru rindritsiwa, wandjiya mbihanyo. Mungu halauzo wanadamu, ili yawone wa kweli ne mnafiki ne wa ndrabo, Mungu yatsudje, yatowe ye ndjizi, yahentsi le kondokondo bavuni, yahentsi ze ntsahi bavuni. Mnyezi Mungu haripvesha wo mtihani wo ya uvumbuo harimwa Qur'an, ya upvesheya e maswahaba wa Mtrume, o wakati wa mdzadze hatru Aisha, yadungwa ha shari ne maadui, yambilwa uka hafanya zina, ili yamenyewa mdzadze hatru Aisha, ili Mtrume yasijiniwa, yarendwa tsi hindru, mdzadze hatru Aisha asijiniwa, yarendwa tsi hindru, ze habari zeneya, hata ngapvo maswahaba wa Mtrume wakubali ze ndrongo ka zila kweli, wandiso de mdzadze hatru Aisha. O maswahaba, Qur'ani yeleza hamba, "عصبة منكم." Maswahaba wa Isilamu waamini Mungu na Mtrume, warenge ze ndrongo zila, wandiso zeneza, uka hari mdzadze hatru Aisha kweli harafanya zina, hari djawo, hafanya djawo, hadi wa ili wamsijini, ze ndrongo izo zene, Mungu hakandza yatsudje, yaonese Mtrume, uka ngapvo wandru walo pvanu nyina wo, sha wanafiki, pvanu nganyina wandru myesho nyina wo, mlalo nyina wo, mlo nyina wo, mhadiso nyina wo, sha wanafiki, Mungu hakandza yatsudje. Iyo de namna he dini inu, Mungu yo upveha mtihani. Mnyezi Mungu hamba harimwa Qur'an, harimwa aya ndrwadje, "وزلزلوا." Hata wandru rindritsiwa, ili walauziwa, ili Mungu yaone. E maswahaba Mungu hakawapvesheya mitihani, wandru wamba Mtrume djau, wamba djau, e maswahaba wambilwa djau na djau, ili Mungu yalauzo wandru, wandru wake faible, Mungu ye upveha mitihani midziro, Mtrume hahimiliwa ha shari, hamenyewa, hadeziwa, ili Mungu yalauzo wandru, ye upveha mitihani, o wandru wa dini wahimiliwa ha shari, wadeziwa, ili Mungu yatsudje, yaone o wa kweli no wa ndrabo. Haizo, Mnyezi Mungu haripvesha wo mtihani uwo, ye mezi yapvira yinu, Mungu harereya ye mtihani uwo, Mungu yamba harimwa Qur'ani, "أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم." Inga mfikiriyo ngamdjo ukana imani, mdjiye mbepvoni, raha mwedjerewa mitihani midziro, hama nde mitihani yairewa o wandru wapvira, wakaudwerewa mitihani, ili Mungu yawalauze, yaone o wa kweli no wa ndrabo, yaone o wahimiliya Mtrume ha kweli no wamuhimiliya ha ndrabo, ili Mungu, "ليميز الله الخبيث من الطيب", Mnyezi Mungu yadjo utsudja, asaha atsudje, atowe o wa kweli, yatowe o wa ndrabo, ili e wa ndrabo yadjulwa, o wanafiki wadjulwa, Mungu ye upveha mitihani hama ndiyo, hamba karina udjuwa rindje mbepvoni, karina udjuwa rifanye ndjema, raha yedja ripvesheya mitihani e baina yahatru sisi, ili yatsudje, yaone o wa kweli no wa ndrabo. Haizo ye point numéro 3, iyo de mana pvoko ze ntsu zinu zidjao zinu, ngamdjo ka uhantsi biro ya nyumeni yahe Erdarasa, biro officiel ya nyumeni, ikao mi nde udjo wandru ndjo ka wahantsi, eka ngamrengo wa ili Paris, eka mrengo wa raru Marseille, eka mrengo wa nne Lyon, eka mrengo wa ili Lyon, eka mrengo wa ili Nice, eka ngamrengo Toulouse, eka ngamrengo wa ili La Réunion, eka ngamrengo wa ili Mayotte, mi nde udjuwo ye biro namna ndjo ka hihantsi, Hauka tsisa tsangaliya ze mambo piya, tsangaliya wanazioni piya, ye mitihani Mngu hapveha haka ulauze ziumbe, risa ritsudju, ridjuwa o wanafiki, ridjuwa no wa kweli. Ridjuwa o wa kweli, ridjuwa o wanafiki, ridjuwa Mngu yekao hapveha wo mtihani wahahe, yadje yalauze ziumbe zahahe. Inu mengoni mwa ze neema za Mngu, inu mengoni mwa utukufu, hauka mi udjiviwa mitihani hama nda inu, Mnyezi Mngu ye utsudja, risa rirambuwa o wadzadze, o wa kweli, wazingara ze ndrongoo zinu ha kweli ho monenia, ha sababu ya Mnyezi Mngu na mtrume. Rirambuwa o wadzadze, wakauzingara ha ndrongoo zahawo, na ndrongoo za dunia, sha kwadjazingara ha Mngu, wo wadja wo mtihani, kwadjasubiria, kwadjakana imani, kwadjakana kuraji, sha warikaushiya, ngapvo warikaushiya en public, ngapvo warikaushiya en secret, wakaurimenya en secret, na si rikauzidjuwa sha karidjazamba wala karina uzamba, ngapvo wala warikaushiya en public, rakauona zo wakahamba, ni zo wakaufanya, ni wakautra mafitina secret mbali, si rikaudjuwa ze habari rikauziparisa. Mnyezi Mngu hamba harimwa Qur'ani, ليميز الله الخبيث من الطيب. Mnyezi Mngu ye upvehe mitihani yahahe, yadje yatsudje, yatowe o wa kweli wake bavuni, o wa ndrabo wanafiki yawatsudje, yawatowe, watsihimiliye e dini yahahe.